Elektrokarmaslak, ben Orhan Usta. Bugünkü aracımızda Audi Q7 elektrikli bagaj sisteminde bir sorunumuz var. Bu araçta ilk başta buradaki switchlerin tamirini yaptık. Sorunumuz buradaki motorla devam ediyor. Şimdi bu motoru söküp onarımını yapmaya çalışacağız. Evet, şimdi motorun onarımını yaptık. Yedek parçalar elimizde vardı zaten. Gerekli parçaları düzelttik ve bunun bir sente ayarı var, onu yerine getirdik. Şimdi tekrar motorumuzu topluyoruz. Elektrikli bagaj motorumuzun onarımını yaptık. Şimdi testini yapacağız. Ama daha önce var olan arızaları temizlememiz gerekiyor. Evet. Evet, şimdi testimizi yapalım. Evet, gayet güzel çalışıyor gözüküyor. Bir de içeriden açacağım. Evet, sorun çözülmüştür. Q7 elektrikli bagaj sorunlarıyla alakalı bilgi almak isterseniz bize ulaşabilirsiniz. İyi günler dileriz.